Ako manikid ka aking sarang sabihan kita ang nabalong sangka nilindog ko aking paraiso manyawag ka ting panuro makakaya aking sakit ko anamdaman lakad mo Siya kuking malmong harapan
Bendisyon ka kung nabangnan. Kabawal wari bilang. O meging baray sa eternal. Ang elaning Diyos sa Ginoo, ketinan po migsarya ko mamausgen ike kayo. Lining tiburan ako ni tangadan ay pago. Tiyo pumalilikuan ko magkasakit pong tuto pepakwaya pong panulo ketiking paraiso ing sakit na panmiyolo. Tinaning at ketinan ing panulong makapaltan ing sakit ni ipagungol. Laganing Diyos sa malam king salang ka mandagli lang. Ako po ang elanuan, iseta ka luluwasal, anak na ni kang matuwangadan. Tinako tiburan ketiking paraiso eternal. Papakwa yapong panulo ketininang paraiso inya keti migsarya ko sakit na po panmaulo panamdaman mabangal doon.
Yung magalang inupayan. Oh, yung kekapin na bawal, mingin yung Diyos, makapayan. Bakit paliwas lang? Ingin utang mayupaya, iyatan laking iba. Pasbol banwake bakunaya, uling totoo ini maya.